The water that is coming from the reservoir, it's affected me on this house. I can't even stay here because the water is running underneath. Ho ḓala u sinyuwa na u vhilaela. Vhadzulapo vha khou pomoka muvhuso wa Northern Cape uri wo vha vhea kha mavu a songo lugelaho u dzulwa nga vhathu. Vha khou amba uri dzinnḓu dzavho dza RDP dzo fhaṱwa fhethu hu re na maḓi. The water is leaking downside, right through the street. And this house's foundation is built on water. This whole house has cracks in the walls. Muṅwe wa vhadzulapo vho sia nnḓu yavho, zwino vha vho dzula na mashaka avho. Vha khou shavha uri nnḓu yavho i nga i sa wa nga mitwe i re khayo. I can see, you see, the cracks. It's like this white on the inside, you see, and the plastering, it's also falling down from the wall. Vhadzulapo vha khou humbulela uri a hu na ṱhoḓisiso dzo itwaho kha mavu musi hu tshi thomiwa thandela ya u fhaṱa dzinnḓu. Any development, it's supposed to be preceded by what is known environmental impact assessment. So if that is the case, we'll have to investigate the matter and check whether now was there any environmental impact assessment done. Masipala wa Rustenburg vha khou hanedzana na mavharivhari ane a khou ambiwa nga vhadzulapo. Dzinnḓu dzi khou isa phanḓa na u bva mitwe na nyofho kha vhadzulapo i khou ṋaṋa.